Ti'n lain, nei di switcho ni ffwrdd o'n. Come on. 2 munud. 2 funud, ti'n deud 2 funud ys blwyddyn oedd. Come on, troi ffwrdd. 2 munud, ia? Granda. Dwi eisiau chat efo chdi. Am be? Wel, ti di cyrraedd rhyw oed wan, de. Mae'n amser ni gael chat amdan, lawr fanna. Ia. Wel, dwi di wneud y ddewid bo chdi'n mynd nôl lawr i'r ddeia rwben. Dad, ti'n mynd dechrau hyn eto na? Ei, hold on. Fi di ddim yn anhir, sti. Just neu ffafr i fi mynd lawr yna. Ond Dad, mae'n crap yna. Yndi, dwi'n gwybod bod ti'n crap yna, ond meddylia, mond hyn dwi eisiau chdi. Just dangos dy wynab, de. Couple of miracles bach sydyn, de. A fydde chdi mynd anhir, sti. Gyd i ddod nôl i fyny. I deud y gwir ddech chdi, de. Mae dad yn mynd trwy rhyw gyfnod rili anodd ar hyn o bryd. Di pobl ddim yn credu'n dad dim mwy, sti. Sa chdi'n mynd lawr yna, sa nhw'n gweld chdi. Sa'r non-believers ma, sa'n ha-ha nhw gyd wedyn. Ti'n mynd i mynd lawr? Eid lawr i dad, please, mate. Na. Stwffi chdi ar teli nesa.